haray mi hiwrike on fop lallande Allah taw haray do e jam on yiɗo postaɗo mi anda si tawi neeɓi ko posta Sidibé le futur député donc kanko poste o poste lantangeni ɗum ko photo makko on ko takko ɗo on nani o poste ɗo ko windi kon certains doutaient tellement de eux 80% des militants de l'IFDG pensaient qu'ils étaient des espions du RPG Arc-en-Ciel auprès du président Cellou Dalein Diallo. Donc, ɗum ko wona wolede ɗon ko fi Kalemodou Yansane le Kalemodou et le docteur Fodé Fofana andi tan Alpha Condé ɓe sikkuno ko ɓe espion ɓe Alpha Condé envers le président de l'IFDG. Mais donc andi histoire docteur Fodé depuis Dadis Camara falano melude. Donc Allah waɗi tawi jaka ko conviction mawlanarɓe jogide ɓeɗo le nafulɓe ni kono ɓe wakkili ɗay tum ɓe andi ko alaji selo wonde e gonga ko alaji selo na jaggede ko alaji selo na toñede ɓe darali Alpha Condé noddiɓe propose ani ɓe poste ji ɓe sali ɓe jaɓali on yi Mamadi ɗo sago makko koye ɓeɗo tum yaw fi alaji sello ɗano kamɓe koye fi alaji sello ɗano tun ko ɗum ɓe fala mais ɓeɗo ɓe salike ɓe wondi e yimɓe moƴƴuɓe ɓe wondi e jam alaji ne ɓe wonda e yimɓe janfanteɓe ɓe hiɓe respecti chronogramme ji ɗi hiɓe inni yo Mamadi respecte parole makko o leydi noddude woɓɓe yawtawtamo eɗin noon par ce que ɓe waɗi piiji ɗi fof yo Mamadi luttu ko laamu mais ɓeɗo ɓe salike tawtude e ɗum ɓe rejeti kadi constitution donc mi innata docteur Fodé Fofana en tant que de rester fidèle au parti malgré les campagnes d'intimidation et d'achat de conscience qui nous visent particulièrement. Votre fidélité au parti, votre travail acharné dans un contexte extrêmement difficile mérite notre reconnaissance. L'IFDG aujourd'hui, plus fort que jamais, parce que son parti a resté uni face à l'adversité. Les Kalemodou aussi, ils ngandi kango kadi. Wakilare makonde yewtereji buy on yayi ibe wada ko minata les militants de l'IFDG ko enen on nani docteur Fodé Ousini les militants ce sont des boussoles de l'IFDG c'est vrai ko militant be andi ko be votanta o bonta chef du parti wona yimɓe yaroy ɓe ɗa ha horne jooɗo ɓe ara ɗo ɓeyne kamɓe ɓe fala bonnugo disqualifier pour disqualifier le président Cellou Dalein Diallo dans la lutte politique. Pour disqualifier le président Cellou Dalein Diallo définitivement dans la lutte politique, c'est impossible, ça je vous le garantis. Merci beaucoup à Dr Fodé Fofana, merci beaucoup à Kalemodou Yansane, le vice-président, Medewelti et le responsable et les militants, les sympathisants de l'IFDG. Restons fidèles au parti. Fodé alangal be afal fiendagol mo obi do gorko sali pat parce que mo andi ko fenane be woni mudum. Moi, je suis fier du docteur Fodé et les Kalemodou Yansane. Wallahi ko be worbe. Inu do be do na worbe yo aru kanko holla vrai yagal makko ngam. Si feƴƴe ɗum noon e ƴettay ɗo yewtereji fewtinen ɗo kanko honorable Cellou Baldé fewtinen ɗo malaɗo e Ousmane Gawa e Alpha Bakar no wodi ɗo komi yewtata ɓe si aro e noon yewten fi Mamadi yewto en noon fi ko on ko feƴƴi kon hande France yewto en kadi fi ko ɓe eɓɓi kon waɗugol meɗe tori on noon yo Allah hawrindi en sahaba ka jonde meɗen ɗo fi honno meɗe faala yewtirde ni par ce que meɗe andi ɗo hande meɗe welti ha kono weltare anden hollay on joni ko honno mi welti e kadi mi hawja mi duppa mi yewtira on fi on faamu mi yewtira on hakkil mi yewtira on gandal e nede e balle ɗo mi addanama yewtireji buyi meɗe suuti woɓɓe kon ko wadde meɗe suuti programme ji noon nano yarede meɗe visi ɓe visi donc ɗo fayin docteur Fodé ɓe woda ɗo kadi komi ɓeyditani ɓe kadi sake tan en onon kadi kuppoɓe oɗa homɗo o Alpha Amadou on fof moɗon coupé o parti ɗo sake ton fiyo ɓe humpito moƴƴa ɓe anda ko fewndi kon par ce que ɗo mi yewtira on sans émotion mi yewtira on kadi fiyo on famno mi wi'iri noon si tawi mi falji fawe faljirde e hoore am ande kadi komi hawrito ande kadi ɗe balɗe ɗo en yii campagne de vulgarisation de la nouvelle constitution imposano ɗon fi ɗo ɗe balɗe ɗo fiyo jama o yavvota par ce que ɗo ande ko septembre ɗo ɓe votatamo jama on noon e yawnoɓe ɓe négociidi toon e CNRD
ɓe yewno ɓe ni fof keɗa bo ɓe muya mayo on ɓe ɓuɓɓina mayo on jon noon ɓe yewno e nder campagne ɗi fof on yiiɓe jon noon ɓe arti ɓe wawama nomede ko minnata jama on faame hunde wotere Allah atike noddude ɓeeɗo e moƴƴere makko ne ɓe wondira ni Allah woɓɓe maɓɓe ƴetti deftere Allah ne wondira ni Allah ɓe ni ɓe jamfata ko ɓe jamfike ko Allah yoɓata ɓe jamfa maɓɓe kam par ce que ɓe sikkude yoni ɓe bonne voie no sutoriɗen ni ɓe yara haynoyto ko ɓe unoyto ɗon ɗo ko enen noon sali haadi gere jippiro meɗen gollan nagoy ko enen sali par ce que si immanike en hewtana ɓe ko ɓe duwa ɗon sino noon feƴƴi en fewtina ɗo sellu balde yewtere wotere nde ɓe yewtuno ko ɓe wii kon kamɓe bobo fijjeray enɗinene makko ɗe gono fijjirta tuba baɓe makko mba ko haala mawno ka ɓe yewti ɗon e hino ɓe saji kamɓe dansa kourma Ousmane Gawal ko ɓe joɗino tutela tawe journaliste on ko ɓe mi torike noon Allah onon ɓe yawɓe yiide e CNRD négocie maɓɓe toon ha heeɓi poste ji heeɓi ko wuura jokke mission moɗon ɓuuri on moƴƴande on hiltitade andi toon koye amen rewno ɗon ha heɓu ɗon koko heɓu ɗon ɗo sinano CNRD ƴettata noon kono ande hunde wotere on heɓino ɗi biyeyde avion ji ha on wattiyade leyɗe porte on fop moɗi no anda hiɗon sikkiɗo na tampere naɓi on ko CNRD ko faale mille naɓi on to kono ko mi tori on golle mission moɗum mo halfina ɗon on hara on arali yawi ɗon me si on yawi kemen ɗon ƴetti ka fa jarugol amen min daranto min baare laawi ɗin fop on heɓata e gotal ko yaron acce waɗugol piiji gon ton si yarini ɓe metti ay haray no metti hoolade blogueur ɓe ndaare kamɓe kadi no ɓe visira ka réseau sociaux ji hande hay yewtereji maɓɓe ɗi ɓe a susta a nanata goɗɗo no yewti ɗo ko woni essentiel hara ko wowlugol tigiri yalta ɓe wola gonga ɓen fo hiɓe dari ɓe sisini ɓe wa finkaɓe ɓe inna ɗon ko ɓen ko wuɗaɓe ɓen ko yennoɓe ɓen ko criminel ɓe na goto wona wuɗaɗo ka réseau sociaux ɗo mo kala ko idée mo on jonnude nde no ara noon dénigra yenna mawɗo goɗɗo ma yenna koto goɗɗo ma yenna jaja goɗɗo andade ko on ko feƴƴo ndena ƴetta kadi sorta laaɓi ara ukkoɗa e goɗɗo andude kadi ko fukkutoɗa ɗon enen duwaɓe sakkade laaɓi hewata hewtu ɗimmoje meɗen ko enen on ƴettude ki takka kadane maɓɓe ara no wulɓini ha feƴƴiɗi kerlo acce ɗi bonkiji ɗi honno wadde hiltoɗon e ɗi laayi moɗon ɗi sina Allah sali septembre tawata mamadi ka laamu mi yewtike no hande sina Allah sali septembre tawtataɓe ko laamu ɗo ɓay noon koni ɓe jokkiri en anday mi yewto on ɗo hunde wotere franchement l'histoire va se répéter Mouktar Diallo ko nominano ko ministre de la jeunesse Sellou Balde kadi wattama ɗon histoire on ko même légal ko direction goto ko ɓeyɗa accutuno ko ɗum ɓeɗo tokkite muɗum alors que Mamadi no justice wonay bousolon justice on wonay côté du peuple on o inni goto warata ko fi politique ɗin penale maɓɓe ɗon fof ɓe hawti e nder sako ɓe yowli ko ma hande kadi ɓe arti ɓe jaggade en fino ɓe luttira ka laamu mi hiiɗo ɓatakoro ndu faya melimono en waɗi mbeɗe tawti ɓe ko ɓe waɗi kon kono sengo gonto mi tawtaɓe kono ko mi yinata noon ɓay en tant que politicien ka terrain ɓe woni na yewtereji ɗin fof ɓe yewtata e kadi na wonɗo kala ɓe yewtidata e ɗin piiji noon ɗin noon mi aroya ɗi noon détail mais ɓay ko ɓeɗo wondude e meɗen jippirde e muɗum ɗo hande siɓɓe meɗen ɓe no janfi no yehi ko tawtoye waroɓe ɓen ɓe jokki ɓe continue ɗin jikkuji maɓɓe ɗon janamɓe ɓe no wontide e gonga on ɓe continue wontide e maɓɓe teddine responsable ɓe meɗen ɓen ka parti en alawa docteur Fodé Woussé e Kalemodou Yansana en e Banoso en ha yaadu ɓe maɓɓe kamɓe responsable ɓe ɓe minni militanɓe ɓen kadi en alawa maɓɓe kadi donc no docteur Fodé Woussé ƴettiri noon konngol hande ɓenni ko militanɓe ɓe woni boussole meɗen on c'est vraiment véritable ɓe yewti ɗon sino noon feƴƴi ande hunde wotere ɓe hiɓe andi pasa ko ɓe yani mum kon juutata kono ɓay tum ɓe yehi fi mettagol yo Allah mettimɓe nangoraɓe nder ton ɓe wonno hiide ɗo fof no waɗa ɗo piiji ɓe no wonno hiide ɗo fof no commenta ɗo la plupart woɓɓe maɓɓe ton ko haala tun jokki ñande Allah hokkiɓe ko ɓe faala ko won yiye ko ɓe watta ko billahi ɓeele ɓe nisanayi ɗum kala jokkuɗo CNRD o luttetake masibo on kala jokkuɗo ɓe billahi o luttetake maɓɓe ɓe yolode to ɓe no ɓe firawna yolode no e maɓɓe jokke ko woni ko ƴiyal e haqiqa so jeeɓi acce kono si tawi yiɗandi no laaɓanma laawol wonɗa e muɗum ko gawni laawol moƴƴol kono ɗum accitanta ɗum yaa yimɓe woɓɓe bénéci fi siyama ɗo billet d'avion ji yawgol leyɗe porto ɗum fof muɗum ala ka parti on waɗanali ɓe tawata finalement ko ɓe sakkitorta ko janfagol parti ɓe hiltoɓe ƴettoya ka faje ɓe aranoya kadi ko ɓe iwi ɗon kadi a renta no wodi ɗo sukaɓe buy janguɓe ɗo ɓe inna babe arale babe maɓɓe ko tijjaniyankoɓe ɓe yaaɓe jangoya sunna ɓe arta ɓe inna babe maɓɓe ko keefe
harasi babe mabbe le fe'ini be rona jawdi babe mabbe ni est ce que juldo no dagi corona ta jawdi kefero jidagake sa tawi a jangoyi a tawi a hen ko jangoyi da ko ni haqiqa aru yaltina mawbe mare be ngende majjere don wadara doydo fina be famira kono sa ali to wika gol bayni a hawtide tay mabbe nyiri a hawtide tay mabbe julde a hawtide tay mabbe danki a nyidini be a wudi be a aldale ko kambe financement ya jangoyi gagandal ara ina fawno ko jangandanga a wacce golitira yewtira nen gonga mede hidi do moko babe mi yiwro do kadi karamuko be men kumbalu be beltana be kambe kadi Usa Abdallah Mumbeya mede hiwro be kala ko be wondiri communata jamao yewtere buino yewtere kare réseaux sociaux do no Usa Abdallah Mumbeya wirno watane hila si a fala kay babe ma yene ta yendo baba goddo mede hidi do himbe no kola photo jiti jalla pisan inna be rip penati jan mai gando mai si fadi pije tola mi ala yewtere fi be ko wadi communata yo jamao accu ko lugol be inna be mai di pijiron ko piji hulbini dini acce ko lugol photo goddo no wuri no selli an ara jetta photo mako inna tun kare jo mai wada mo republia kapasi mada